selamat pagi Mbak. Selamat pagi. Perkenalkan, saya Nurse Nabila. Saya yang bertugas pada hari ini untuk merawat Mbak dari jam 8 pagi sampai jam 2 siang. Sebelumnya, bisa Mbak sebutkan nama dan tanggal lahir Mbak terlebih dahulu? Nama saya Dinda Aulia, tanggal lahir saya 25 Desember 2002. Ya, sama ya Mbak ya dengan di gelangnya. Baiklah Mbak Dinda, bagaimana kabarnya hari ini? Apakah ada keluhan? Masih sedikit susah. Masih sedikit sesak ya Mbak ya. Apakah sudah bisa mengeluarkan dahak dengan baik? Sudah sedikit-sedikit. Sedikit-sedikit ya Mbak ya. Mbak Dinda, sesuai dengan janji kita kemarin, hari ini saya akan mengajarkan tentang teknik batuk efektif. Kemarin Mbak bilang Mbak belum pernah melakukan batuk efektif Mbak ya. Saya akan menjelaskan tujuan dari batuk efektif terlebih dahulu. Tujuannya apa? Untuk mempermudah Mbak mengeluarkan dahak dan menghemat energi ketika mengeluarkan dahak. Setelah itu melatih otot pernapasan agar bisa bekerja dengan baik. Baiklah Mbak Dinda, apakah Mbak bersedia untuk kita melakukan prosedur batuk efektif? Saya bersedia. Bersedia Mbak ya. Baiklah, jika Mbak bersedia, waktunya kurang lebih 10 menit dalam melakukan batuk efektif ini. Baiklah, masuk ke tahap kerja. Yang pertama, jangan lupa menutup scarum untuk menjaga privasi klien. Selanjutnya, saya mendekatkan alat. Setelah itu, saya akan memakai handspoon terlebih dahulu. Setelah itu kita mengatur posisi pasien. Mbak bisa duduk ya Mbak ya. Baiklah Mbak Dinda, sebelumnya silakan minum air hangat dulu ya Mbak ya. Baiklah Mbak Dinda, bisa dipakai dengan baik dulu maskernya. Baiklah, sebelum kita mempraktikkan, saya akan mengajarkan dulu bagaimana teknik batuk efektif. Yang pertama, kita melakukan tarik napas dalam terlebih dahulu selama 3 kali. Caranya, menghirup udara secara perlahan melalui hidung, tahan 3 detik di perut, setelah itu dikeluarkan melalui mulut dalam hitungan 3 detik juga secara perlahan. Baiklah, saya akan mencontohkan terlebih dahulu ya Mbak ya. Tangannya mungkin bisa diletakkan satu di perut untuk merasakan perutnya terisi udara, baiknya satu di sini. Saya akan mempraktikkan, Mbak bisa lihat saya ya. Baik, seperti itu Mbak. Apakah Mbak sudah mengerti? Sudah. Baiklah, kalau seperti itu kita akan langsung saja mempraktikkan batuk efektifnya. Untuk batuk efektif nanti sama prosedurnya. Mbak tarik nafas dan keluarkan selama 2 kali. Selanjutnya untuk yang ketiga kalinya Mbak tarik nafas, tahan di perut, setelah itu Mbak batukkan sekencang mungkin. Seperti itu. Saya akan mencontohkan ya Mbak ya. Saya akan mencontohkan sekali lagi.
Mbak. Jadi kita mengeluarkan dahak langsung. Langsung saja saya akan memakai masker terlebih dahulu. Mbak boleh membuka maskernya karena kita akan mengeluarkan dahak. Maaf ya. Selanjutnya akan untuk baiklah, kita mulai ya Mbak ya. Yang pertama mungkin Mbak bisa tangannya yang saya contohkan. Kita melakukan tarik nafas dulu selama 3 kali ya Mbak. Tarik nafas perlahan melalui hidung 1, 2, 3, tahan di perut 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut 1, 2, 3. Sekali lagi ya Mbak. Tarik nafas dari hidung 1, 2, 3, tahan di perut 2, 3, hembuskan 2, 3. Sekali lagi. Tarik nafas melalui hidung secara perlahan 2, 3, tahan di perut, hembuskan. Baiklah Mbak, tadi sudah melakukan nafas dalam. Selanjutnya kita ke teknik batuk efektifnya. Sama Mbak melakukan tarik nafas dalam dulu 2 kali. Setelah itu yang ketiga baru dibatukkan sekencang mungkin. Baiklah, mungkin bisa dimulai Mbak. Ya, tarik nafas perlahan melalui hidung, hembuskan. Tarik nafas perlahan melalui hidung, hembuskan. Nah, ini yang ketiga ya Mbak, langsung dibatukkan sekencang mungkin. Tarik nafas, batuk Mbak. Baiklah. Saya akan membersihkan bekas kutunya. Selanjutnya kita membereskan alat. Setelah itu membuka serum. Setelah itu membereskan pasien. Mbak, mungkin apa Mbak mau duduk atau baringnya Mbak? Rapikan pasien. Baiklah Mbak Dinda, alhamdulillah teknik batuk efektif telah selesai kita lakukan. Mbak Dinda, sebelumnya bagaimana perasaannya ketika sudah melakukan batuk efektif? Lebih lega Mbak ya, alhamdulillah. Nah Mbak Dinda, apakah masih ada yang ingin ditanyakan terkait batuk efektif? Sejauh ini cukup jelas. Sejauh ini cukup jelas ya Mbak ya. Jadi Mbak bisa mempraktikannya nanti atau Mbak minta bantuan perawat. Baiklah Mbak, mungkin itu saja untuk batuk efektif kali ini. Saya izin kembali ke ruangan saya. Insya Allah 1 jam lagi saya akan kembali lagi ke sini untuk mengukur tekanan darah Mbak. Baiklah Mbak, sebelumnya saya pamit. Jika Mbak memerlukan sesuatu atau membutuhkan bantuan, Mbak bisa memencet bel yang ada di samping tempat tidur Mbak.